Azul fell-awen s umata, kunwi d kunemti i yuɣen tanumi akka tettwalim Tamaziɣt Musawi. Ansuf ɣer yiles akked yidles amaziɣ. Ɛeddaɣ-d ass-agi daɣen ad wen-d-awiɣ awal akked lmeɛna-s neɣ awal akked unamek-is. D awal ahat d ameẓyan maḍi, d acu ɣur-i yesɛa aṭas n unamek, surfet-iyi, iruḥ-iyi ṣṣut. D awal yesɛa aṭas n unamek. Qqaren s teqbaylit, win ur njerreb tasa, ad yens anda nensa. Tasa n tyemmat, tasa tamcumt. Ulac wi yesɛan tasa am tyemmat. Qqaren-d zik-nni tella yiwet n tmeṭṭut yuḍen mmi-s, yeẓẓel di tesga, ass kamel teqqar-as: "Nnaɣ a Ṛebbi, ma tebɣiḍ anwa ara yemmten, zwir deg-i wala mmi." Ass kamel d nettat akken. Ass kamel teqqar: "Ixir ad mmteɣ nekk wala ad yemmet mmi, ixir ad mmteɣ ad zwireɣ nekk wala ad ɛuɣ mmi akka yuḍen neɣ ad yemmet." Yiwen yebɣa ad s-id-yelɛeb d Ɛezrayen, iruḥ-d ar ɣur-s, tenna-yas: "D acu?" Tettergigi, twala-t kan texleɛ akk, teqqar-as: "D acu, d acu?" Yenna-yas: "Yak tebɣiḍ ad tefkeḍ tarwiḥt-im d asfel i wakken ad yidir mmi-m? Aql-i nekk d Ɛezrayen, usiɣ-d ad am-kkseɣ tarwiḥt i wakken ad yidir mmi-m." Texleɛ tmeṭṭut-nni, teqqar-as: "Ala, ala, nekk ur uḍineɣ ara, zwir di mmi." Qqaren ɣas ulamma ḥemmleɣ-k ay ameddakel, yif-ik yiman-iw. D awal akked lmeɛna-s. Ulac tayemmat ara yefken afus di mmi-s, mi cukkteɣ mi ara d-taweḍ ar terwiḥt n bnadem. Iman-ik, iman-ik, iman-ik. Ulac anwa ur neqqar ara nekkini, ulac anwa ur neqqar ara ifeɣ akk medden, ulac anwa ur s-icebba ara Rebbi, d netta ur yesɛin ara akk zzher di ddunit, ɣas ulamma yif akk imdanen, ulac wi yeḥninen am netta. Sya d sya d taḥawact kan, wwiɣ-awen-d ciṭuḥ seg wayen walaɣ neɣ ayen sliɣ neɣ ayen ɣriɣ. Ssarameɣ teɛǧeb-awen tedwilt n wass-agi. Ma d agla teɛǧeb-awen ur yettɣellut ara, tekkit ɣef j'aime, tkumuntim neɣ twentem, tezzuzrem-tt d yimdukal-nwen neɣ tparṭajim-tt aṭas, ma d agla teɛǧeb-awen mliḥ, i wakken ad d-yebbeɛzeq wawal amaziɣ di rebɛa n tɣemmar n ddunit. Tella-d yid-wen Massa Tamaziɣt Musawi, srid seg taddart n Iwaquren. Ǧǧiɣ-awen sser akked liser. Ar tufat, ma yebɣa uḥnin.